أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас киназулго зияраталги къабул гьариги. Гьезул баракат-рахӀмат щвараллъунги гьариги. Ахираталда элгун цадахъ, эл шугьадаалгун цадахъ, имамзабигун цадахъ рахъинеги гьариги. Гьелгун цадахъ рахъине мустахӀикълъулеб гӀамалги кьеги. Гьанчи гьаб бакӀалда гӀурал, гьаб бакӀалда ватӀан ккурал чагӀазда гӀадин, гьаб бакӀалъулги гьаб ракьалъулги гьаниб ккараб вакъигӀатги бицине нилъеда щиб халалеб? Аз бицараб жоялъухъ гӀенеккун, ани гӀурал чагӀаца хъвараб жо цӀалун гьагъадин лъанго руго. Гъолъ цинги гьаб АхӀулгохӀ, имам Шамил рахӀимагьуллагь, Гъази МухӀаммад, ХӀамзат имам рахӀимагьумуллагь, хутӀарал шагьидзаби гьагъазул цо бицен гьабураб махалъ, гъозул рехсей гьабураб махалъ тӀоцебесеб гьанчи ракӀалъул асарлъун хал гьабунаниха. Цинги цо букӀунаха, я рохел букӀин ккола, я пашманлъи букӀине ккола, цо рекӀел гъодинал чагӀи ракӀалде щвеялдалъун щолеб асар букӀуна. Балагьараб махалъ тӀоцебесеб бачӀунеб асар батулеб буго нич, намус. Цинги гъол метер къиямасеб къоялъ гьелгун нагагь Аллагьас хъван батанани данделъизе, гьел чагӀазда нилъги нилъеца гьабулеб хьвадиги, гъоз нилъее тарабги, нилъеца нилъерго лъималазе тарабги хал гьабун хадуб, киндай, щиб хӀалдай нилъер букӀин эзул бади балагьизе кканилан абураб, гьагъаб ничалъул асар батулеб буго жанибха. Гъолъ цинги хӀукму ккана, дидаго ракӀалда ккана гьанчи гьаб жакъа бицине бугеб хабар пуланаб жоялъул хӀакъалъулъ бицейилиги тӀадкъан гьечӀелъул, цо гьеб ничалъул хӀакъалъулъ бицине. Диналъул вацал ва яцал, нилъер заманаялъ бигьа гьабун тӀагӀунеб буго, дагьлъулеб буго хӀакъикъияб ничили абулеб жо. Ничили абулеб жо нилъеца борцунеб буго, нилъедаго жаниха цо руччабазул нич гьагъаб жоялда. Цинги нечарав бихьинчи, бихьинчиясда нич рекъолареб гӀадаб цо гьагъадинаб цо хьвади, гьагъадинаб пикруги батулеб буго гӀолохъабазда жани. ГӀолохъанчи хасго нич тӀагӀарав вугегӀан, наглый вугегӀан, гьев чи цо бихьинавги, къапӀаравги, дерзкий чи вугилаги абун, цо гъосда жани цо берцинаб сифатлъун бижулеб батулеб буго ахирзаманалъ гьеб жо. Гьединлъидал, диналъул вацал, гъоб чи лъикӀавлъунги квешавлъунги рикӀкӀине кканейила, гъосда жани букӀунила кӀиго тӀабигӀат. Цояб тӀабигӀат, цо жо абиялсан намуслъиги, ничги гьагъаб жо, гьагъаб кӀиябго тӀабигӀаталъ чи лъикӀал чагӀазда гьоркьов вачунила. Цинги къабихӀлъиги, бицунеб жоялъулъ цинги, гьабулеб жоялъулъ къабихӀлъиги, тӀаса ккеги чиясул, гьагъав чи вачунила кошаб халкъалъул, кошаб тайпалда гьоркьове. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго, ничила иманалдасан цо чӀор бугила нич. Гьанчи гъоб нич гьечӀолъи, нифакъалдасан чӀорги бугила абун. Гьанчи цинги гъоб кинабниги жо загьирлъулеб буго чиясул афгӀалазулъ, гьабулел пишабазулъги, бицунеб кӀалалъулъги, гьанчи цо-цозда рехулеб рагӀиялъулъги. Гьаб заманаялъ нич тӀагӀиналъе сабаблъун ккарал жалазда гьоркьосан ккола гьаб нилъер кодор рукӀунел, хасго гӀолохъабазул кодор рукӀунел телефонал. Цинги гъозда жани гӀолохъабаца цо-цозухъе рехулел, чӀахӀиял чагӀаздани гьанчи гъол хадугъун рахъунел ратиларо кӀодолъарал чиха. Гьанчи гьаб заманаялъ гьагъаб жо цӀакъ цебетӀун инаги буго. Гьанчи цо, валла, гьавни дибирила абун, гьавни будунила абун гӀадамаца чиги ватӀа гьавулев гьечӀо, аскӀов чиги вукӀун балагьизе нечараб жо цо-цозухъги балагьун, живго Аллагьасда вихьулареб гӀадин гьагъалда сверун буго гъоб. Бигьа гьабун гьагъаб жоялъ гӀадамазул рекӀелъа, нилъер, диналъул вацал, рекӀелъа нич бахъун, бахъун тӀагӀунеб буго. Гьединлъидал, диналъул вацал, нич иманалдаса буго, иманги алжаналъуб букӀуна. Нич гьечӀолъиги, хъачлъиги жужахӀалъуб букӀуна. Иман гьечӀолъиялдасан бугеб жо буго, гьелда тӀадчӀейги гьабизе ккелаха. Гьанчи цинги бусурманчи, диналъул вацал, вукӀунев вуго мунагьалдаса цӀунарав, намусав, нечарав, масала, нилъер аварагасул хӀакъалъулъ бицуни заманаялъ гъоба букӀуна аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гӀумруялда жиндир ригьнадалъун бугониги, яги бетӀерлъиялъун бугониги, жинца кверщел тӀад гьабуларей гӀаданалда квер гъвачӀила гӀумруялъ аварагасила абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанчи гӀолохъабазда жани, гъоб цо дол руччабазда гьоркьоб букӀа, цогиязда гьоркьоб букӀа, нич гьечӀолъи бахӀарчилъун лъугьунеб бихьараб мехалъ, гьеб жо нилъер тохлъи кколеб буго, иманалдаса рикӀкӀалъиялъеги сабаблъун кколеб буго гьеб. Гьанчи гъоб иманалдаса щай гъоб нич букӀунила абун абунани, щай гурелъулила, иманалъги чи цӀунулилаха, иманалъги чи квешлъиялсанги нахъчӀвалила, мекъаб жо гьабиялсанги цӀунулила, гьагъадиго ничалъги цӀунулила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун буго: «Ал-хӀаяу ла яти илла бихайр». ХӀая, нич-намус чияс лъикӀаб жо гурого элдасан бачӀунарила абун. Гьанже чӀахӀиял чагӀазул, гӀалимзабазул рагӀабийила абунани, гъоб ничалъ чи берцин гьавиялъул хӀакъалъулъ. Абулеб буго, щив чи вугониги жинца ничалъул ретӀел ретӀарав, Аллагь, гӀадамазда гьесул гӀайиб бихьуларила абун. Гъодинго абулеб буго, гьумералъул чӀаголъиго ничалдалъун буго, цинги гъотӀол чӀаголъи лъедалъун бугеб гӀадин. Цо гӀалимзабазул чӀахӀияс абун буго гьагъадинго: «Я гӀажаба, бугеб гӀажаиблъи, кин чи нечоларев жиндир нич гьечӀолъиялдасан», – абун. Жунайдул Багъдадиясда, къуддиса сирругьу, гьикъараб мехалъ, ничалъул хӀакъалъулъ гъос абун буго: «Нич абулеб жо буго Аллагьас кьолел тӀатӀала рачӀунел Аллагьасул нигӀматалги рихьи, жиндирго рахъалъан Аллагьас тӀадкъазабураб жо тӀубалдасан кӀарчанлъи бихьиги, гьанже Аллагьас кьолеб нигӀматалдаги лагъасдасан бугеб кӀарчанлъиялдаги гьоркьоб бижулеб жо букӀунила», – абунила нич. Гьелъул хӀакъикъатги къабихӀаб жо теялдасан, кӀарчанлъи гьабиялдасан хӀакъ бугев чи нилъеда, жинда тӀад нилъер хӀакъ бугев чи ватани, гьесие гьеб хӀакъ тӀубаласан, кӀарчанлъиялсан нахъе къай бугила гъолъул хӀакъикъат. Гьанже нич бугев чи, нич бугищ гьав чиясдайила абизе кканани, къабихӀаб жоги толев, аскӀовго чиясул хӀакъги тӀубалев чи, гьагъав чи вукӀунев вуго нич бугев чи. Гьагъадинго абун буго, нужеца нужелъго нич чӀаго гьабейила, намусал нич бугел чагӀигун гӀодов чӀеялдалъун, ракӀги къачӀайила гьайбат бугел чагӀазда цадахъ гӀодов чӀеялдалъунила абун. Фулайл ибн ГӀияс абулеб буго, щуго жо бугила къосиналдасан: тӀоцебесеб, рекӀел къасават, кӀиабилеб бер бакъвай, лъабабилеб нич дагьлъи, ункъабилеб, дуниялалда хьул, гьаб дуниял бокьиха, щуабилеб хьул халалъи. ЯхӀя ибну МагӀизицаги абулеб буго, щив чи вугонаниги, жив мутӀигӀлъун Аллагьасдаса нечон, ай, Аллагьасдасаги нечон жив мутӀигӀлъун, Аллагь гьесдаса нечелила гьесухъа мунагь ккараб мехалъила абун. Гьанже цинги ЯхӀя ибну МагӀазил радияллагьу гӀангьу тасбихӀаса букӀанила: «СубхӀана ман юзнибу гӀабдугьу ва ястахӀи гьува». СубхӀана, дица вацӀцӀалъиялъ вацӀцӀад гьавула гьев Аллагь, жиндир лагъас мунагь гьабулев, нечезени живго нечолев абун. Гьагъадин абулаанила гъос. Гьанже цинги ТӀадегӀанав Аллагьасги абулеб буго: «Ле, Адамил лъимер, мун нечарагӀан заманаялъ дица гӀадамазда дур гӀайибал кӀочезе гьарила. Ракьалда, ракьалъ къиямасеб къоялъ гӀадамасе нугӀлъи гьабулелъул, ракьалдаги дица гьабураб мунагь кӀочезабила, Уммул Китабалдасан дица дур хъущтӀалабиги рацӀцӀила. Мун нечечӀонани, дун мунгун къиямасеб къоялъ, гъоб суд гьабулеб къоялъ дунгун гьабизе буго, дун вукӀине вуго дур дагӀбадулавлъунха». Гьединлъидал муъминчи вукӀуна нич бугев, намусав, цинги гъодинав чиха, амма букӀуна нич гьабизе кколареб бакӀалги. Гьанчи нилъер гьаб бакӀалдаги рукӀун, гьаб бакӀалда цинги нилъер имамзабаца, умумуца гьабурабщинаб, цинги нилъее нахъе иманги, исламги, динги цӀунизе гьабурабщинаб къеркьейги бихьун хаду, гьагъаб жо ракӀалда щвараб мехалъ, балагьараб мехалъ нилъер нич гуреб бакӀалда батулеб буго. Масала, дов Усамат ибну Зайд, аварагасул цинги васлъун ккун вукӀарав асхӀабха, Зайд ибну ХӀарисатил вас Усамат, аварагасе кутакалда вокьулев асхӀаб вукӀун вуго, радияллагьу гӀангьу, гьитӀинав гӀолохъанчи, бетӀерлъуда Абу Бакарги ГӀумар асхӀабги жанив вугеб аскаралда бетӀерлъудаги тунцин, гъоб гъазаваталда витӀулев вукӀарав чи вуго эвха, Усамат, радияллагьу гӀангьу. Гъос цинги цо чиясе хӀад гьабизе ккараб мехалъ, аварагасухъе гъов вачӀанила гъосие кумек гьарун. Аварагас цинги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила: «Аллагьасул хӀадазулъги ищха дуца кумек гьабулеб, шафагӀат гьабулебила?» абунха. «Валлагьи, цо пуланай гӀаданалъ, цинги аварагасда хирияй гӀаданха, гьагъалъ бикъун букӀараани, дица гъолъулги квер къотӀилаанила», абун. Гьанчи гьал нилъер заманалъ хал гьабиха, нилъер ничалъухъ, диналъул вацал ва яцал. Гьабулеб буго, масала, цо чияс бертен. Бертен гьабулеб мехалъ, гъоб бертен гьабулеб къагӀида буго Аллагьас бихьизабурабги, Аллагьас хӀарам гьабурабги. Гьагъаб кӀиябго нухалдасан гӀадамазукьаги нечон гьас бищизехъин буго, бищун хӀарам гьабураб, Аллагьасукьаги нечон кколеб бищичӀого. Гьагъадинго цо пуланай гӀадан ячӀун йиго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва жинца гьикъулеб буго, жинца черх чуризе кколеб, тӀадаб черх чуризе кколеб масъалалдасан. Аварагас жавабги гьабулеб буго, Я гьикъизе гъой, намусалъ гъой гьукъун гьечӀо, жиндирго дин цӀунизе гӀолон, я авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нечон гьечӀо гъолъие жаваб гьабизе. Гьаб заманалда жани руччабазда хурхарал шаргӀиял масъалал гӀемерал рукӀуна масъалаби. 20-ги, 40-ги, 60-ги сон уна чӀужугӀаданалъул, чанго нухалъ хӀежалцин щвезе бегьула гьей чӀужугӀадан, намуслъун гьеб масъала гьикъизе гӀумруялъ жиндирго какал хвезарулелги ратула. ХӀатта цинги ккола чанго суал, доб гӀадамазда хӀежалда рукӀадго, гьаб хӀеж тӀаде щолеб заман бугелъул, хӀежалда рукӀадго жиндирго ккараб ишкал борхизе намуслъун, тӀавафул ифад рукнулъун бугеб тӀавафги гьабичӀого рокъ Дагъистаналда щваралги кколел руго руччаби. Руччаби гурелги бихьиназулги рукӀуна гъодинаб масъалаби. Гьадинаб масъалаялъулъ букӀине бегьуларо, гӀилму тӀалаб гьабиялъулъ, шаргӀияб жоялъулъ нич букӀине бегьуларо, гьикъизе ккола, тӀалаб гьабизе ккола. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьабулеб букӀанила цо бакӀалда вагӀза. ВагӀза гьабураб мехалъ гъо вагӀзаялда гьоркьоб букӀанила магьараби рахинанун гуртӀиялъул бицунеб. Гьанчи яхъун цо чӀужугӀаданалъ абунила ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу, Аллагьас нижее кьураб жо дуца щай нахъчӀвалебила абун. Гьебмехалъ цинги ГӀумар асхӀабас абунила цинги: «Куллу ннаси афкъагьу минка, я ГӀумар». Киналниги гӀадамал дудаса факъигьал ругилаха, ГӀумарила абун, абунила гъосха. Гьединлъидал доб аварагзабазул, нилъер аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бицараб хӀадисалда буго, аварагзабаз гӀадамазда бицун, аварагзабазул каламалдаса бугила, нич гьечӀеб мехалъ бокьараб гьабил дуца, мун нич гьечӀеб мехалъ дуца бокьараб гьабейила абун. Нич цинги Аллагьасдасан букӀунеб гӀадин, гӀадамаздасанги инсанасул букӀине кколеблъиги баян гьабулеб буго гьелъ. Гьанчи ничалъулги рукӀуна, диналъул вацал, тайпаби. ТӀоцебесеб нич букӀуна Аллагьасдасан нич. Мавардияс бицунеб буго жиндирго «Адабу дунъя ва дин» абураб тӀехьалда, цинги Аллагьасдасанги букӀунила гӀадамасул нич, гӀадамаздасанги букӀунила, жиндирго черхалдасанги букӀунила. Аллагьасдасан ничила абунани, Аллагьасул амрабазда нахъвилълъун, гьукъараб жо тун, масала, гӀадамазда хурхараб букӀа, бокьараб бакӀалда букӀа, киналниги хӀукъукъал тӀуразе ккараб мехалъ, Аллагьасул нухтӀайищ жинца гьабилеб, шаргӀалда рекъонищ жинца гьабилебила абун суал лъураб мехалъ, Аллагьасдасан нечеялъ гъос гъоб жо тей. Ибну МасгӀудица бицараб хӀадисалда абулеб буго, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абунила: «ИстахӀю миналлагьи гӀазза ва жалла хӀакъал хӀая». Нуж Аллагьасдасан неча хӀакъаб нечеялъ абун. Гьебмехалъ аварагасда гьикъанила: «Я Расулаллагь, кин чи нечолев хӀакъаб нечеялъ Аллагьасдасан?» абун. Аварагас абунила: «Щив чи вугониги жинца бетӀерги бетӀералъ жаниб бачарабщинаб жоги цӀунун, чехьги чехьалъ жаниб бачунебщинаб жоги цӀунун, жинца берцинлъиги дуниялалъул чӀаголъиги тун, хвелги, хун хадуб букӀунеб жоги, дова жаниб хабалъ туриги ракӀалда щвезе гьабун, гьев чи вуго хӀакъалдалъун Аллагьасдасан нечарав чи». Гьев чи вуго хӀакъалдалъун Аллагьасдасан нечарав чийилан абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги бицунев вуго Мавардияс, цо къоялъ, цо сардилъ макьилъ жинда вихьанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг. Жинца аварагасда гьикъанила, жиндие васият гьабейилан абун. Гъоб макьилъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила: «Мун Аллагьасдасан неча хӀакъаб нечеялъ», абун. Цинги абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадамал хисана. Ай, гӀадамал хисун ругил абунха. Кинила жинца гьикъидал аварагас абунила, дунилаха ил абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, балагьунаанин гьабураб лъимада, гъоб гьабураб лъимадул гьумералда букӀунаанин цо ничалъул асар, гьагъадинаб кьер букӀунаанин ничалъул лъимада. Гьанчийила абунани, жинда гьеб асар бихьулеб гьечӀила абун. Гьанчи хал гьабеха, гьитӀинаб къоялъго нахъе нилъеца лъималазда ретӀулеб ретӀелалъулги хал гьабичӀонани, 9-ги 10-ги сон барай яс, гьайжеги гьитӀинайгилек абун, ретӀел хьитги гъолда ретӀичӀонани, гьанчицинги щиб жоха букӀунеб нилъер наслабазул? Гьал нилъ гьаб бакӀалда шагьидлъарал чагӀаца гъодин толел рукӀун ратиларогури, гьединал нилъ лъугьине гӀолон рагъулел рукӀун ратиларогури гьал чагӀи. Гьединлъидал къварагӀун буго, диналъул вацал, нилъедагоги, нилъерго наслабаздаги тӀадчӀей гьабизе, Аллагь рахъараб мехалъ аздасан нечолареб хӀал нилъее букӀине. Гьанчицинги гӀадамаздаса нечейила абунани, гӀадамазда кигӀан нилъ гъодинал ругонаниги, цо мунагь буго чиясухъа жиндихъа кколеб мунагь, гъоб мунагь загьир гьаби буго, цогиги мунагь, кӀиго мунагь буго гъоб бакӀалда. ХӀатта ила ан буго, Аллагьас гӀадамазе гӀаммаб балагь гӀадамазда тӀаде тӀамуларо, дов гӀадамац гьабулеб мунагь жодого гьабулегӀан заманаялъ. Гъоб мунагь загьирги гьабун, гӀадамалги гъолда разилъун, рекъон, инкар гъолда тараб мехалъ, гьеб мехалъ мунагь гьабулевги гьабуларевги балагьалда гъорлъ гӀамги гьавун, Аллагьас гьалаг гьавулел ан буго. Гьеб мехалъ цинги дов ХӀузайфат ибнул Яман, радияллагьу гӀангьу, гъов какде вачӀунев чи кватӀанила какде, машгиталасан къватӀир рахъунел ратанила гьасда гӀадамал. Гьеб мехалъ цинги нухдасаги кьурун вахчанила гӀадамасан ав. Цинги абунила жинца, гӀадамаздасан нечоларев чиясул пайда гьечӀила абунха. ГӀадамаздасан нечоларев. Нилъехъаго жо ккунгутӀи цо жо буго, гъоб жо къватӀичӀвазабун, цинги цо-цо чи вукӀунарищха, жинца бахчуларин, жинца бугеб жо бугеб къайилъ абулин абун. Бугеб жо жиндиго те, мекъаб жо бахче, лъикӀаб жо загьир гьабе. Цоги хӀакимзабазул цояз абулеб буго: «ليكن استحياؤك من نفسك أكثر من استحيائك من غيرك». Дур дудасанго нечей букӀа дур цӀикӀкӀараблъун мун гуресдасан нечеялдасан. ГӀадан живго жиндиего учузлъараб махалъ, гъосул къимат цогиязда бахинабун бажаруларо. Аварагасги абун гьечӀищха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, «ما هلك امرؤ عرف قدره», – ила абун. Чи жиндирго къадру лъарав чи гьалаглъуларо. Гьаб бакӀалда цинги рачӀарал чагӀи гьаздани лъалеб батиларищха къадру, цинги жодоргоги, жодорго умумузулги, нилъер заманаялъ гӀадамал учузлъи, гӀадамал тохлъи, гӀадамал хӀалихьалъи, гъоб буго жодорго наслабиги, жодорго умумулги кӀочеялъ бугеб жо. Гьединлъидал, диналъул вацал ва яцал, лъалеца такрар гьабун, лъалареца цӀалун, щибаб лахӀзат гьазул гӀумруялъа ракӀалда чӀезеги гьабун, цинги гьаз бицараб жо, гьаз малъараб жо, гьазда нилъерго чорхолъ билъинеги гьабун, гьагъадин ругонани, иншааллагьу рахӀман, хьул буго нилъер цо дагьалгӀаги гьазда релълъараллъун рукӀине. Гуронанани, нилъеда рихьулел руго, нилъ нилъерго умумузда релълъарал нилъгоги лъугьун гьечӀо, нилъеда релълъарал нилъер лъималги лъугьун гьечӀо. Гьединлъидал Аллагьас тавфикъ гьабе киналго умумузеги, диналъул вацазеги, яцазеги, хӀакъикъияб къагӀидаялъ Аллагьасаги нечезе, хӀакъикъияб къагӀидаялъ аварагасасаги нечезе, устарзабазасаги нечезе, цинги нилъерго гьал умумуздасанги нечезе. Гьанчи ахиралда бачӀунеб суал буго, диналъул вацал, кинха гьеб ничалдаги намусалдаги нилъеца нилъерго черх ругьун гьабилин абунани, гъоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасда цояс гьикъун буго, кин жив Аллагьасдасан нечелев абун. Гъов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абун буго гъосда, мун нечей дурго тухумалъул цо лъикӀав чиясдасан нечолей гӀадин. Дурго тухумалдасан цо лъикӀав, хӀурмат гьабулев гӀадамаца гьагъав чиясдасан мун кин нечолев, гьагъадин нечейилан абун. Аллагьасдасан чи нечезе лъазе кканани, ругьунлъизе кканани, гъов чи ругьунлъизе ккола, цинги аварагасул варисзабаздаса нечезе, гъозда аскӀоги ун, гъозухъа ругьунлъизе гъоб ничалъе. Гьеб мехалъ, иншааллагьу рахӀман, гьев чи ругьунлъила аварагасда нечезе, элдасан, иншааллагьу рахӀман, гьев ругьунлъила Аллагьасда нечезе. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, хӀакъикъияб хӀаяалъ Аллагьасда нечезе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.